Şu geçen hafta yakaladığınız simsar yok mu? Onun sorgusuna girdim Ankara'da. Adam bayağı güzel öttü. Ben de Erdem Yerbay'la görüşmeye geldim. Hadi be. Hadi gel sen de, işimiz var. Memnun oldum kardeşim. Hani bize de böyle operasyonel bir şeyler çıkarsa... Bak bir haftadır tıktılar bizi buraya. Delirmek üzereyim. Bak vallahi delirmek üzereyiz ya. Abi onu sen şey yapma. Biraz deli. Yani birazcık değil, full deli, full artı full deli. Türkiye'de tek gibi bir şey. Gel gel. Emredin komutanım. Seninle bir işimiz var. Ne işimiz var komutanım? Gizli bir operasyon. Ama kimseye söylemeyeceksin. Başımız belaya girmeyecek değil mi? Çeneni kapatırsan girmez. Emredersiniz komutanım. Komutanım, bebek bezini ne yapacağız ya? Şşş! Soru sormak yok. Ne diyorsam onu alacaksın. Emredersiniz komutanım. Bak bakayım konserve ton balıkları nerede? Salam sucuk da alalım. Oo komutanım, yarın ziyafet var galiba. Bir sucuklu yumurta patlatır mıyız? Tabii tabii. Şimdi patlatacağım sana. Bak peynirler nerede? Şu tarafta komutanım. Al 2 kilo da ondan. Tamam. Buradan tabura mı gidiyoruz komutanım? Yok oğlum ne taburu ya? Daha işimiz bitmedi. Çevir şuradan bir taksi maksi. Emredersiniz komutanım. Şşş! Ayrıca dışarıda bana komutanım deme. Abi filan de. Ne bileyim yakışıklı abim de. Tamam komutanım. Ağız alışkanlığı komutanım. Hasbinallah. Sonra sen sinirli adamsın diyorlar. Yürü hadi yürü. Yürü. Pardon komutanım. Abi. Nereye geldik biz ya? Atlama oğlum bekle 2 dakika. Gel. Koy. Ne yapıyorsunuz orada? Bunlar ne böyle? Bunlar senin anacığım. Biz oğlunun arkadaşlarıyız. Tanır mıydınız oğlumu? Yok. Şahsen değil ama bütün şehitler kardeştir anacığım. Biz de senin evladınız. Gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel. Gel. Anacığım zahmet etmeseydin ya. Oğlumun arkadaşları gelmiş. Zahmet olur mu? Nasıl şehit oldu söylemediler. Bir şeyler dediler ama anlamadım hiç. Elbap'taydı. Uzaktan içi bomba dolu kamyonun geldiğini gördü. Kamyon bütün karakolu havaya uçuracaktı. Halil anladı. Silahını kaptığı gibi siperden fırladı. İçinden dedi ki, arkadaşlarım ölmesin. Kimseye bir şey olmasın dedi. Şarjörü boşalttı kamyonun üstüne. Boşalttı kamyonun üstüne. Kamyondaki şoför panikledi. Karakola girmeden patlattı bombayı. Kimseye bir şey olmadı. Halil şehit oldu. Ben orada değildim ama 27 kere dinledim bu hikayeyi. 27 farklı adamdan dinledim. Öldüğünde yüzündeki tebessüme kadar biliyorum anacığım oğlunun hikayesini. Darısı bizim başımıza inşallah. Amin.
bütün şehitler kardeştir anacığım. Biz de senin evladınız. Seni de üzdüysek affet anacığım. Hadi biz artık müsaade isteyelim. Sağlıcakla kal anacığım. Oğlum bunları alın. Biri görür devlet şehit analarına bakmıyor der. Bizim maaşımız var, bize yetiyor. Bir ihtiyacı olana verin yavrum. Kalsaydı anacığım. Oğlumun ruhu incilmesin. Şimdi bize kızıyordur. Maaşını alıyoruz. Ulan biz ne güzel bir milletiz be. Böyle analar oldukça var ya, biz onların sülalesini... Neyse, hakkını helal et anacığım. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun ya. Helal. Abi, şimdi bunları ne yapacağız? Gel gel. Bunların nasibiymiş. Çaylak. Sana bir sır vereyim mi lan? Ver abi. Ulan bu kardeşin daha maaşının tek kuruşuna dokunmamıştır. Hepsi şehit ailelerine gitti Allah'a bin şükür. Nerede bir şehit ailesi var bulacağız. Onlara bakmak bizim boynumuzun borcu. Bu ülke onların dualarıyla ayakta. Başka bir şeyle değil. Ya abi, ben bütün maaşı anama gönderiyorum ya. Tamam oğlum. Sen de öyle yapmak zorunda değilsin. Abi, ben de sana bir sır vereyim mi be? Söyle. Böyle dışarıdan psikopat, manyak, deli filansın ama... içeriden yufka bir yüreğim var be. Lan bir yürü git be. Abi bir sarılayım mı be? Sarıl lan.